Otonyo di bengke kini rekam, ah. Adi. Oto sia terakhir? Ka Uki. Ipul terakhir ko nak? Ipul terakhir nak? Adi. Eh, kain kumuah di ma latakan? Kalau memang rasanya ini bersedia untuk Kain kumuah. Babau. Alah, antahlah. Baru pisah lo liak. Astaga. Dalam tas awak kan ado. Dalam tas awak kan ado lo. Tas awak bawa ya. Itu dalam plastik di ateh kasua ado galo ado mah. Dalam plastik. Dalam bangkit lah, lai. Wah, manunggu sarapannyo jam 9. Kau manunggu dulu. Oi. Sambuah bana, sambuah. Caliaklah di Feri sabana sambuah. Tak ada perawatan sama sekali, ya. Bayangkanlah di Feri. Lah. Ketombe berjibun lo doh. Waalaikumsalam. Oke.